Comme vous le savez, la patrie de France fêtait ses 55 ans en 2008. Et cette année, c'est l'armée de l'air française qui est à l'honneur, puisqu'elle célèbre ses 75 ans d'existence. Et pour rendre hommage à cette prestigieuse institution, la patrie de France aura l'honneur d'être à nouveau l'ambassadrice de l'armée de l'air française à France et à l'étranger, avec notamment une tournée prévue sur le continent américain à partir du mois d'août. Elle a pendant 56 ans, la patrie de France était pilotée par des hommes. 56 ans plus tard, la patrie de France est devenue la groupe au Sachet, avec pour la première fois de son histoire, un poste de pilote féminin dans l'équipe. Vous les avez devant vous, vous décollez, en pilote, les observateurs, les observateurs, et les observateurs qui arrivent. Le charognard s'occupe habituellement le centre de la formation quand on recule pour former le losange, petit volet dessiné, silencieux. C'est parti pour un très à droite. Weer dan een zeer belangrijk is het maar voor de landelijke hadden dat de positie van de
Tous les pilotes de la patrouille de France et les pilotes de chasse concernés seront discutés de combat de l'armée de l'air française. Ils vont participer à de nombreuses opérations extérieures en Afrique et notamment en Afghanistan. Vous l'avez entendu, le leader va lancer la nouvelle formation, le Concorde. Le leader et le chevalier ainsi que les deux extérieurs avant de rang par rapport aux formations. La formation est très technique pour les extérieurs, en effet, bien que très durée des leaders, qui doivent continuer à travailler par rapport à lui et non par rapport au chevalier, juste devant eux. La droite est affectée 6 infections qui doivent être initiées l'ancien présentateur de la bassin circumvallée. Dans la gauche, le capitaine Akerala, qui doit travailler l'ancien présentateur de la La phase préparatoire de la prochaine figure à décider, la patrouille de la formation flèche. Vous réalisez les études avec une technique du programme de volontarité. Cette évolution est une nécessité pour plusieurs raisons, particulièrement en avant, la dextérité de l'extérieur. Gracias.